Setlwch yn swcas na te, eisteddwch a croeswch eich coesau. A heno, ni'n defnyddio lot o synau. Ni'n ymarfer gyda'r a chwarae gyda'r chakra Manipura o gwmpas bottom bola, sy'n helpu ni codi'r gryfder. A mae hefyd yn, mae chakra Manipura yn cael ei cysylltu gyda personoliaeth ni. Felly, syniad yw, os ni'n datblygu chakra yma a sicrhau mae chakra a ganolfan cryfder yn cydbwysedd, mae'n helpu ni gyda cryfder a'n personoliaeth hefyd, yna'r syniad. Hefyd, mae synau sy'n mynd a mantra sy'n mynd gyda ganolfan yma yr un swria te sy'n cael ei gysylltu gyda'r haul. Felly, ddechrau ni jyst setlo ac eistedd. A gallwch chi cael eich llygaid a teimlwch y cysylltiad gyda'r ddeiar. Felly, os dim pwynt i ni datblygu egnïau uwch heb sicrhau ni'n dod i'r ddeiar ar un amser. Felly, mae'n bwysig iawn i ni cysylltu gyda'r ddeiar yn ystod y bywydau ni hefyd wrth gwrs. Felly byddwch yn ymwybodol o'r mat a'r llawr a sut yn union mae'ch traed a penol a coesau hyd yn oed yn cysylltu gyda'r mat. A dewch a'ch meddwl trwy'r corff i'r pelfis i ddechrau, cefn, frest. Teimlwch y sgwyddau'n ymlacio a dod i lawr yn disgyn. A byddwch yn ymwybodol o'ch dwylo a brachiau. A dewch nôl at y sgwyddau. A meddyliwch am y gyddwf. Byddwch yn ymwybodol o'r ffordd mae'ch pen yn cydbwyso ar ben yr sgwyddau a'r gyddwf. A byddwch yn ymwybodol o'r wyneb a'r ffordd mae llygad chi'n setlo i mewn i'r sacedi. A heno, ni'n edrych i dorri trwy straen neu stres a hyd yn oed hen feddyliau sydd ddim yn helpu ni. Gan defnyddio ymarferion swria, yn enwedig swria namaskar, neu unrhyw symudiadau sy'n helpu ni datblygu cydbwysydd o gwmpas y ganol. Nawr, mewn foment, ni'n dod i'r mantra, mantra surya, na'r haul. Felly, dwi jyst dangos chi ddechrau. I ddechrau, byddem yn anadlu allan ac yn anadlu mewn yn ddwfn. A chi'n gallu agor a'ch llygaid. Jyst dangos chi ddechrau, felly ni'n anadlu mewn yn ddwfn ac allan gyda Room Joom Saha Surya Namaha
chi gyda'n gilydd. Anadlwch chi mewn yn ddwfn. Ac rwm, jwm, saha, Surya Namaha. Unwaith eto. Anadlwch chi mewn. Rwm, jwm, saha, Surya Namaha. Ac unwaith eto. Anadlwch chi mewn. Rwm, jwm, saha, Surya Namaha. Gwych. Felly, syniad o'r geiriau, maen nhw'n seed mantras sy'n achosi dirgryniad yn y chakras. Felly, gobeithio ni wedi deffro egnïau Surya, ond fel y ddywedais, mae'n bwysig i ni sicrhau ein bod ni'n dod i lawr i'r ddau ar un amser. Ni ddim eisiau byw yn ein pennau, dim ond yn ein pennau. Mae angen i ni cysylltu egnïau ni gyda'r ddau. Felly, mewn foment, ni'n ailadrodd yr mantra, ond nawr, gyda Surya Namaha, ni'n dod i lawr i'r ddau a cyffwrdd y ddau. Okay? Felly, ni'n dechrau gyda'r dwylo gyda'n gilydd, i'r frest. Anadlwch chi mewn yn ddwfn. Rwm, jwm, saha, Surya Namaha. Unwaith eto, anadlwch chi mewn, dewch lan. Rwm, jwm, saha, Surya Namaha. Anadlwch chi mewn. Rwm, jwm, saha, Surya Namaha. A dewch nôl i eistedd. Taimlwch y dirgryniad. Unwaith eto, caiwch eich lygaid. A sylwch ar eich anadl. Anadlwch allan. Anadlwch i mewn. 2, 3, 4, 5, 6. Arhoswch 2, 3. Ac allan 2, 3, 4, 5, 6. Arhoswch 2, 3. I mewn 2, 3, 4, 5, 6. Arhoswch 2, 3. Ac allan 2, 3, 4, 5, 6. Arhoswch 2, 3. Un rownd arall yn eich amser chi gyda'ch anadl chi. Felly wnewch yr ymarfer yn bersonol. A heb rithro, ar ôl chi wedi gorffen a'ch rownd, agorwch all lygaid. A ni'n dechrau dwymo'r corff nawr. Ni wedi dwymo'r anadl i ddechrau. A fel chi'n gwybod, ni'n edrych i sicrhau ni'n symud fel arfer gyda'r anadl corff a'r meddwl gyda'n gilydd. Gyda'r jatis, ni ddim yn dod ar anadl enwedig, ni'n just dwymo'r corff, ond wrth gwrs ni'n sicrhau ni yn anadlu. Felly, dechreuwch gyda'r traed a trwch a'ch traed un ffordd a llall.
pedalwch a'ch traed. Lyfli. A dewch ar goes dde lan a dechreuwch trwy goes un ffordd a llall. A nawr symudiwch i mewn i'r clean, agorwch y clean. Sicrhewch eich bod chi'n tynnu'r bolau i mewn. Nawr, nadlwch i mewn, dewch a trwy'n a ffengyn gyda'i gilydd. A nadlwch allan a rhyddhewch. Dwywaith eto. Ac unwaith eto. Gwych. A dewch ar brachiau i lawr. Dewch ar drwyd i mewn i'r thai yn gyferbyn a dechreuwch sboncio y goes. Nawr, cewch gafael o'r goes, na'r drwyd, a nadlwch i mewn a dewch ar goes lan ac agorwch goes. Nawr, nadlwch i mewn a dewch ar goes allan. A nadlwch allan, dewch ar goes i lawr a plygwch dros y goes chwith. Chi'n gallu plygu'r goes chwith. Unwaith eto nadlwch i mewn, dewch lan. A nadlwch allan i lawr, plygwch. Unwaith eto a nadlwch i mewn. Ymystynwch y goes, byddwch yn ymwybodol os ydych chi'n teimlo, agorwch os mae'n siwtio chi, a nadlwch allan a plygwch. Lyfli. A dewch lan i eistedd. Ymystynwch eich coesau a dewch ar goes chwith lan, trowch o'r benglin. Un ffordd a llall. Agorwch y clean. Unwaith eto un ffordd a llall. A dewch ar drwyd chwith i mewn, sbonciwch y goes. O, ni wedi anghofio, mae y wwsh yn dyn ni, felly dewch ar trwy'n y ffenglin gyda'n gilydd. Ac allan. Ac unwaith eto. Ac unwaith eto. A dewch ar brachiau i lawr. Cewch gafael o'r goes chwith ac agorwch os mae'n teimlo'n iawn da chi. Nawr, nadlwch i mewn, dewch ar goes allan os mae'n iawn. A nadlwch allan. Plygwch. Unwaith eto. A nadlwch i mewn. Ac allan. Unwaith eto. Ac i lawr. A dewch lan i eistedd. Os mae'n iawn da chi, dewch ar traed gyda'n gilydd falle. Bad y cynosna. Os mae'n teimlo'n iawn, gallwch chi sboncio'r coesau yma. Lyfli. Nawr, oherwydd ni'n trio gweithio gyda Manipura chakra heno, ni'n dod i nafu asna nesaf, felly nafasna cwch. Felly, dewch i eistedd a esgyn eich pen ôl. Ac ymystynwch eich coesau. Byddwch yn gryf o gwmpas y bola. Okay? Lyfli. A dewch ar dwyloed frest. Nawr, nadlwch i mewn. A nadlwch allan a dewch ar brachiau allan. I'r flaen. Nôl i'r frest.
A lan I Anjali Mudra. Lyfli. Cofiwch chi'n gallu dod ar traed I lawr unrhyw amser chi moyn. Dewch ar traed I lawr, rhowch cwtch i'r coesau. Gwych. A dewch chi o'r wedd nesaf. Gyda'r traed ar y mat. Braichau allan mewn sharp T. A chi'n gallu cadw eich traed ar y mat, neu os chi moyn, chi'n gallu codi eich coesau o'r mat. Sicrhewch eich bod chi'n gwasgu'r bottom bola I mewn i'r maen gefn. Anadlwch I mewn. Anadlwch allan, rheolwch y symudiad gyda'r anadl a dewch ar coesau i'r ochr dde. Felly mae'r coesau'n dod i'r dde, ni'n edrych dros yr ysgwydd chwith. Canolbwyntiwch ar y nadl, byddwch yn ymwybodol o'r nadl yn mynd I mewn ac allan i'r maen gefn. A mae gennych chi opsiwn I ymestyn â'ch chwysau hefyd. Felly falle chi'n gallu dod â'r chwysau'n agosaf at y llawr ochr dde. Ac edrychwch dros yr ysgwydd yn gyferbyn, yr ysgwydd chwith. Tro nesaf chi'n nadlu mewn, dewch ar coesau dros y corff. Anadlwch allan a dewch ar coesau i'r ochr chwith. Ymystynwch eich coesau ac edrychwch dros yr ysgwydd dde. Anadlwch I mewn, dewch ar coesau nôl, i'r ganol, rhowch cwtch i'r coesau, dewch a troi'n a phengliniau gyda'n gilydd, rowliwch a rhowch massage i'r cefn. Lyfli. Os chi moyn, chi'n gallu croesi eich coesau. Cewch gafal o'r traed yn gyferbyn a dewch I eistedd. Lyfli. Iawn. Felly, nesa, os mae'n bosib I chi, a falle mae syniad I gael clustog neu hyd yn oed llyfr o dan eich sodlau, neu'n dod I squat. Okay? Chi'n gallu defnyddio'r clustog neu rhywbeth jyst o dan eich sodlau. Os chi'n gallu dewch ar draed yn fflat. Pob lwc I chi. Okay. Felly, ni'n trio dod lan gyda dwylo. Okay? A Namaskar Mudra. Felly, dyma ble ni'n cysylltu egniau. Nawr, nesa, dod ar dwylo i'r gwddwf, I Vishuddhi chakra. Lyfli, da iawn. I'r trydydd llygad. Ar ben, y pennau, lyfli, da iawn. Anjali Mudra. Anadlwch allan a
Dewch ar dwylo I lawr. Cysylltu gyda'r ddau ar unwaith eto. A dewch I dwylo a phengliniau. A nesaf ni'n gwneud Viagra a pranayama, felly gwasgwch botwm bola I mewn unwaith eto. A nadlwch I mewn, rheolwch y symudiad, dewch ar bola I lawr, edrychwch i'r flaen ac edrychwch i'r flaen. A nadlwch allan, rowndiwch eich cefn lan. Dwywaith eto, nadlwch I mewn. Nawr, ni'n gweithio, cofiwch, gyda'r anadl meddwl a'r corff gyda'n gilydd. Felly triwch tiwnio I mewn i'r anadl. Mae'n really helpu ni codi egnïau cryf iawn. Ni'n bod yn feddylgar iawn. Felly tair gwaith. A dewch nôl. Nawr, anadlwch I mewn a chodwch y gwys dde, edrychwch i'r flaen. Unwaith eto, triwch tiwnio I mewn i'r anadl. Anadlwch allan, dewch a troi'n a phenglin yn agosaf. Dwywaith eto. A nawr, os mae siwtio chi, gallwch chi ymestyn y gwys dde tu ôl ni, ac mae'r frachwyth yn dod allan. A mae gennych chi opsiwn I blygu'r llaw a'r droed gyda'n gilydd a tafwch. Edrychwch i'r flaen. Wych. Dewch ar gwys I lawr. Dewch I eistedd ar eich sodlau. Ystynwch eich brachiau. Falle talcen i'r mat. Ac unwaith eto, canolbwyntiwch ar y nadl. Sylwch ar yr effaith mae'r nadl yn cael ar eich corff a'r meddwl. A dewch nôl I Chatuspadasana, dwylo a phengliniau. Felly, fel chi'n gwybod, mae ystyr chatus yn bedwar. Felly, pada yw traed, felly ni ar bedwar traed, ar bedwar droed. Felly, anadlwch I mewn, ymestynwch y gwys chwith, edrychwch i'r flaen. Anadlwch allan, troi'n a phenglin yn agosaf. Gryf o gwmpas y bola wrth gwrs. Tair gwaith. A dewch ar gwys I lawr. Dewch ar fysydd mawr eich traed gyda'n gilydd. Agorwch eich coesau os mae'n siwtio chi. Unwaith eto dewch I eistedd ar eich sodlau ac ymestynwch hyd yma. Talcen i'r mat. Anadlwch yn enwedig I mewn
ac allan i unrhyw le chi'n teimlo unrhyw tensiynau. A dewch nôl i dwylo a phenluniau. Nawr, nesa, ni'n dod nôl at Chatuspadasana, ond ni'n dod trwy gyfres o symudiadau sy'n gyda'r anadl sbri trwy pranayama unwaith eto. Felly 6-3, 6-3. A dwi'n just dangos chi ddechrau. Felly, ni'n dechrau yma. Mae gennych chi opsiwn i aros yn Chatuspadasana. Neu, os chi moyn, chi'n gallu rhoi bysedd a'ch traed i lawr a chodi a'ch coesau. Dwi'n bach o fwy gryf. Felly, jyst dangos chi. Chi'n nadlu allan. Chi'n nadlu mewn a chodi am gawnt o 6. Aros am 3. I lawr am 6. Yma, neu i lawr, aros am 3. Felly mae'n eitha syml. Ond ni'n really edrych i unwaith eto tiwnio i mewn i'r anadl a dod â'r corff meddwl a'r anadl gyda'n gilydd. Felly, dechreuwch yma a anadlwch allan. Anadlwch i mewn, 2, 3, 4, 5, 6. Aros, 2, 3. I lawr, 2, 3, 4, 5, 6. Efallai chi'n hofro na chi'n dod i lawr, 2, 3. I mewn a chodi, 3, 4, 5, 6. Arhoswch, 2, 3. I lawr, 2, 3, 4, 5, 6. Arhoswch, 2, 3. I mewn, 2, 3, 4, 5, 6. Arhoswch, 2, 3. I lawr, 2, 3, 4, 5, 6. Arhoswch, 2, 3. Anadlwch i mewn, Ebrill. Cerddwch a'ch traed i'r dwylo. Dewch ar dwylo i'r mat. Just siglwch a'ch dwylo. A just symudwch o'r un ochr i'r llall. A pan chi'n barod, rowliwch i sefyll a swyddau nôl. Gwych. Ac unwaith eto, ni'n just symud ein dwylo. Felly, just siglwch un fraich, un llaw, yr un arall. A'r gweithdde. A'r un chwith. A fraich. A'r gweith yn gyferbyn. A swabiwch. Lyfli. Lyfli. Felly mae syniad i hefyd os chi moyn. Nawr, ni'n dod i Surya Namaskar nesa, a ni'n dechrau'n eitha feddwl
Ac ar ôl ni'n just dod yn tipyn bach yn fwy gryf os chi moyn. Chi'n gallu sticio gyda'r fersiwn feddal os chi moyn, okay? Felly, ni'n just sefyll ar ben y matie. Unwaith eto, mae'n cyfle i ni cysylltu gyda'r anadl, felly gyda sgwyddau i lawr, byddwch yn ymwybodol o'r draed ar y mat. Cysylltwch gyda'r anadl cyn ni'n dod i mewn i swy'n am ysgol. Nawr, anadlwch i mewn, dewch ar breichiau allan, dwylo gyda'n gilydd. Anadlwch allan a breichiau i lawr. Ac unwaith eto, anadlwch i mewn, dwylo gyda'n gilydd. Ac allan ac i lawr. Unwaith eto. Ac i lawr. Nawr tro yma, anadlwch i mewn, dwylo gyda'n gilydd. Anadlwch allan, plygwch. Dwylo i lawr i'r mat. Edrychwch i'r flaen. Yn tiwnio i mewn i'r anadl. Anadlwch allan, plygwch dros eich coesau, dwylo i'r rest. Anadlwch i mewn, tafwch. Mae gennych chi opsiwn i blygu nôl. Anadlwch allan, i lawr. Cysylltwch gyda'r ddau. Anadlwch i mewn, edrychwch i'r flaen. Anadlwch allan, plygwch dros eich coesau. Dwylo i'n am ysgolmodra i'r rest. Anadlwch i mewn, bolau i mewn. Anadlwch allan. A gwelwch os chi'n gallu bod yn ymwybodol o'r egniau chi'n adeiladu. Dwylo i'r mat, edrychwch i'r flaen. Anadlwch allan. Dwylo i'n am ysgolmodra. Bola'n gryf, cofiwch. Anadlwch allan. Dewch ar breichiau nôl. Ni'n ymestyn nawr. Felly, anadlwch i mewn, dewch ar breichiau rownd a lawn. Plygwch os chi moyn. Anadlwch allan. Dewch i lawr. Dwylo i'r rest. Dwylo i'r mat. Anadlwch i mewn ac edrychwch i'r flaen. Anadlwch allan a cerddwch nôl ar ochr dde. Mae'r gwys chwyth yn dilyn a dewch i fersiwn chi o samatula asana, y blanc. Felly chi'n gallu aros yma, neu os chi moyn, gallwch chi dod â'r coesau i lawr i'r mat, okay? Yn lan i chi. Os chi'n gweithio gyda planc, wrth gwrs ni'n bod yn gryf gyda Manipura chakra. A hefyd ni'n adeiladu cehyrau o gwmpas y bola, yr abdomen. Anadlwch allan, dewch ar pengliniau i lawr i'r mat. Byddwch yn gryf gyda'r breichiau. Dewch ar frest i lawr a'r gen i lawr. Okay. Nawr, mae'r traed yn dod yn fflat. Chi'n gallu addasu eich dwylo os bydd angen. Os mae dwylo yn dod i'r flaen, mae dim bach yn haws. Anadlwch i mewn,
A dewch i fersiwn chi o bwydyn like y neidyr. Chi'n gallu plygu'r breichiau os oes angen, neu chi'n gallu dod lan. Byddwch yn ymwybodol o'r cefn chi. A nodwch allan, a dewch nôl i Chatuspadasana ac addaswch a'ch dwylo a coesau. Rhowch bysedd a'ch traed i lawr, a ni'n just paratoi dod lan, a ni'n dod i Mukha Bhastrika. Felly, fel chi'n dod lan, anadlwch i mewn y ddwfn, a byddwch yn ymwybodol o'r sgyfaint. Okay, llannwch a'ch sgyfaint. Felly, anadlwch i mewn, codwch. Dewch ar gwefusau i siop y big, a chwathwch yr nadl allan. Anadlwch i mewn, cerddwch a'ch traed i'r dwylo ac edrychwch i'r flaen. Anadlwch allan, plygwch dros a'ch coesau. Dewch ar dwylo i'r frest. Anadlwch i mewn, a dewch lan, dwylo gyda'i gilydd. Plygwch nôl os mae'n siwtio chi. Anadlwch allan, dewch ar breichiau rownd a nôl i'r frest. Ni'n darlunio'r haul yma, lyfli. A nôl. Gwych. Iawn. Felly, unwaith eto, os chi moyn nawr, chi'n gallu neidio lan nôl amlaen i blanc. Okay? Felly, anadlwch i mewn a dewch y breichiau allan. Plygwch nôl. Gwych. Anadlwch allan, dewch i lawr. Dwylo i'r mat. Edrychwch i'r flaen. Nawr mae gennych chi opsiwn i gerdded nôl, neu os chi moyn, chi'n gallu neidio. Okay. A cofiwch chi'n gallu dod ar bengliniau i'r mat os mae'n well i chi. Nawr, os chi moyn, wedi pens, chi'n gallu dod i lawr i press-up isel yma, chaturanga, neu ni'n just dod ar bengliniau rest ar gen i lawr. Felly, os ni'n dod i chaturanga, ni'n bod yn gryf yn y bola, ni'n bod yn gryf yn ein breichiau, a ni'n trio just tynnu'r breichiau gyda'n gilydd bron yn, a ni'n dod i'r flaen tipyn bach ac i lawr. A nesa, bwydyn gosna, neu mae gennym yr opsiwn i ddod i cocila, ble ni'n codi'r thighs o'r mat. Anadlwch allan. Dewch i Merwasana. Nawr, anadlwch i mewn yn ddwfn, llannwch yr ysgyfaint. Mukha Bhastrika. Tra chi'n anadlu i mewn, chi'n neidio neu cerdded a'ch traed i'r flaen ac edrychwch i'r flaen. Lyfli. Anadlwch allan, plygwch dros a'ch coesau. Anadlwch i mewn, breichiau rownd a lan. Plygwch nôl os mae'n siwtio chi. Anadlwch allan, agorwch i'r haul. Lyfli. A dwylo i'r frest. Gwych. Un rownd arall. Felly, fel ddwedais, syniad yw, tra ni'n symud trwy'r symudiadau sy'n un am ysgaw, mae'n helpu ni trwy stress a meddyliau sydd ddim yn helpu ni, neu unrhyw beth sy'n bwyni ni, a hefyd mae'n
mae'n dod yn ddwfn, mae'r egnïau ni'n adeiladu yn dod yn ddwfn i mewn i cyhyrau ni a systemau ni a system cardiofascular hyd yn oed. Felly, gyda'n gilydd yn adlwch chi mewn, dewch ar brachiau lan, dynwch y bol i mewn, plygwch os mae'n siwtio chi. Yn adlwch allan, dewch i lawr. Dwylwyd mat, edrychwch i'r flaen. Cerddwch neu neidiwch ei blanc. Chwaith chaturanga neu dewch ar cwysau y frest ar gen i'r mat. A dewch i cwcila neu bwjengosna. Gyda cwcila, os chi'n dod i cwcila, chi'n codi thighs o'r mat. A nadlwch allan. Ddaswch a'ch traed. Setlwch yma yn merwosna. Cofiwch chi'n gallu plygu eich coesau. A nadlwch chi mewn yn ddwfn. A Mukha Bhastrika. A nadlwch chi mewn a dewch ar traed. A'r dwylw gyda'n gilydd, edrychwch i'r flaen. A nadlwch allan, plygwch dros eich coesau. Dewch ar dwylw i frest, a nadlwch chi mewn, codwch. A nadlwch allan, brachiau yn eang. A dewch ar dwylo i namaskar. Dewch ar brachiau i lawr, cledrau i'r flaen. Dychmygwch eich bod chi'n wynebu'r haul, caewch y llygaid. A teimlwch yr egnïau chi wedi adeiladu yn eich ystafell o gwmpas chi. Ac agorwch eich llygaid unwaith eto. A ymystynwch eich brachiau. A dewch ar llaw dde i lawr, a jyst helpwch ar llaw i lawr. Awr ni wedi bod yn gryf ar dwylo yn dyn ni ar brachiau. Gyrffarnau, a dewch i'r ochr arall. Felly, just teimlo cyhyrau yn rhyddhau yma. Okay. Siglwch hefyd. Gwych. Felly, gobeithio ni wedi adeiladu llawer o gydbwysedd yma. A nesa, ni'n just profi be'n union ni wedi wneud nawr gyda'r gydbwysedd gan dod i gydbwyso o sefyll. Okay? Felly, setlwch yn samasitios, ble ni'n just sefyll. Ymladwch chi mewn ac ymystynwch y gwys dde. Okay. A dewch ar gwys i'r flaen. A dewch nôl. A gorwch i'r dde. A nôl. Ac i lawr. Nawr, mae gennych chi opsiwn o ailadrodd yr un peth. Neu os chi moyn. Ond syniad i bod nesaf i wal, falle. Rhywbeth sydd ddim yn symud. Okay. A dewch lan unwaith eto gyda'r gwys. Nawr, cewch gafael. Ymystynwch. A gyrwch a'ch cerbyd, lyflu. Ni'n trio sefyll yn syth. Lyflu, da iawn. Cadwch allan. Dewch i lawr. A dewch allan i'r ochr.
Nawr, falle, ni'n gallu dod round. Falle chi moyn bod nesaf i'r wal. A ni'n dod i natural grass na. Okay. Ni'n edrych i'r flaen. Dawnswyr. Lovely. A dewch i lawr. A naraf. Ni'n rheoli'r symudiadau iawn chi. Felly, setlwch a'ch traed unwaith eto. A dewch i'r ochr dde. Codwch y goes. Felly, ni'n jyst ymarfer rili ddechrau. A dewch ar goes allan. A nôl. Ac os mae'n help, dewch i wal. Jyst am dim bach o hyder, rili. Codwch y goes. A dewch i Kriya'r Asyn. Cerbyd. Os chi moyn, ni'n gallu dod allan i'r ochr. Gwych. A nôl. Nawr, os chi moyn, chi'n gallu wynebu'r wal. Mae darn o dodrefn sydd ddim yn symud. Okay. Setlwch unwaith eto, taimlwch y gydbwyso yr ochr dde. Byddwch yn gref yn y bola, Manipura chakra. A'n araf, dewch ar goes tu ôl chi. A fersiwn chi o natural grass na. Ni'n edrych yn natural grass na, ni'n trio edrych i'r flaen. Felly, gyda mudras chi moyn. A sicrhewch, ni'n trio anadlu ar un amser, felly sicrhewch eich bod chi'n anadlu. Iawn, a pan chi'n barod, jyst dewch i lawr unwaith eto. A nes o'n ni'n dod i lawr i'r llawr, felly dewch ar ben eich matir. Anadwch chi mewn, ymystynwch. Anadwch allan, dewch ar braich chi allan. Plygwch. I lawr. Ymystynwch eich coesau. A dewch ar goes dde lan. Dewch ar llaw a'r fraich dde tu ôl chi. Nawr, anadlwch chi mewn, ymystynwch ar ochr chwith. Anadlwch allan a dewch ar fraich tu allan y goes. Anadlwch chi mewn a tyfwch. Anadlwch allan a trowch. Anadlwch chi mewn a dewch nôl i'r flaen. Ac i lawr. Nawr, llaw chwith tu ôl chi. Anadlwch chi mewn, ymystynwch. Anadlwch allan, plygwch. Dewch i lawr. Trowch yn yr ysgwydd. A lapiwch a'ch braich dde tu ôl y goes. Felly mae'n dod rownd. Mae'r llaw yma yn dod rownd hefyd. Okay. Falle mae dwylo'n dod gyda'i gilydd. Paidiwch â phoeni. Os nhw ddim. Ac agorwch i'r ochr chwith. Cofiwch ni bod yn gryf o gwmpas y stwmwg hefyd.
Anadlwch chi mewn. A dewch nôl i'r flaen. Dewch a'r coesau allan a sbonciwch a'ch coesau. Lyflu. Dewch ar goes chwith lan. Mae'r llaw chwith yn dod tu ôl ni. A ni'n eistedd yn dal yma. Tyfwch, anadlwch allan a dewch ar ysgwydd a'r fraich tu allan y goes. Cofiwch, ni'n anadlu mewn a tyfu, anadlwch allan o trwy i'r ochr chwith. Felly yma, ni'n rili gweithio gyda'r trial, digestion. Ac os ni'n gweithio, sicrhau ni'n defnyddio'r system trial yn yoga. Mae'n helpu ni gyda stres a straen hefyd. Anadlwch i mewn. Dewch nôl i'r flaen a dewch ar llaw tu ôl chi. Gwych. Anadlwch i mewn ac ymystynwch ar ochr chwith. Anadlwch allan. Plygwch. Os chi'n gallu, plygu y fraich chwith tu ôl chi. Felly mae'n mynd round y goes. Falle mae dwylo yn dod gyda'n gilydd. Chi'n agor i'r ochr dde. Cofiwch, ni'n anadlu, ni'n bod yn gryf o gwmpas y stomog. Ni'n edrych i dod i lle iogaidd o'r enw Styromasukam sy'n feddal ac yn gryf ar un amser. A pan chi'n barod, anadlwch chi mewn a dewch nôl i'r flaen. Gwych. Dewch i orwedd a dewch ar coesau dros y corff. Troi na ffingau ni a gyda'n gilydd. Gwych. Set yw bont nesaf, felly dewch ar traed i'r mat yn agos i'r penol. Chi'n gallu defnyddio eich dwylo tipyn bach fel brêc. Felly ni'n gwasgu'r dwylo i mewn i'r mat. Trwy'r amser ni'n bod yn gryf o gwmpas gyhyrau'r stomog. Felly Manipura chakra unwaith eto. Nawr, anadlwch allan ac anadlwch i mewn am gawnt o 6, 5, 8, 3, 2, 1. Chi'n codi. Chi'n aros 2, 3. I lawr 2, 3, 4, 5, 6. Aros 2, 3. I mewn a chodi 2, 3, 4, 5, 6. Arhoswch 2, 3. I lawr 2, 3, 4, 5, 6. Arhoswch 2, 3. Unwaith eto i mewn 2, 3, 4, 5, 6. Arhoswch 2, 3. I lawr 2, 3, 4, 5, 6. Arhoswch 2, 3. Gwych. Ni bron yn wedi gorffen. Mae'n syniad i yfed. Nawr, allwch chi gweld mewn funud pam.
A ni'n gorffen gyda Kriya'r Asyn, donkey Kriya. Okay? Syniad gyda donkey Kriya yw mae asynau yn cael ei gamdrin yn ddrwg iawn, ond maen nhw'n gallu bod yn hapus ta beth. Dyna'r syniad. Felly, ni wedi wneud hwn o'r blaen, ond jyst dangos chi ddechrau, okay? Felly, mewn foment, byddwch chi'n ymuno â fi. Ni'n anadlu i mewn. Gyda'r sŵn fel yr asyn, wel mae'n fod fel yr asyn, felly chi'n anadlu allan ac yn anadlu i mewn gyda... A chi'n dod lan gyda ha! Okay? Felly, anadlwch allan ac anadlwch i mewn gyda ha! A dwywaith eto. Felly, grif gyda'r stwmog, anadlwch allan, anadlwch i mewn gyda ha! Ac unwaith eto am look, anadlwch allan, ac anadlwch i mewn gyda'r sŵn ha! A dewch ar braich ei lawr. A nawr, dewch i orwedd. Ni wedi cael gwared o unrhyw syniadau o gamdriniaeth, unrhyw tensiynau. Dewch i orwedd, symudiwch os mae angen i chi jyst cael gwared o unrhyw beth. Mae'ch corff, setlwch mewn ffordd sy'n gyfforddus amdanoch chi. Os chi moyn, gallwch chi dychmygu a'ch bod chi'n gorwedd mewn pibell. Okay, felly, chi'n gorwedd yn Shavasana. A mae gennych chi opsiwn o ddychmygu chi'n gorwedd mewn pibell, neu hanner pibell os yn well i chi. Chi'n digon dwym. A os chi moyn, gallwch chi dychmygu mae dŵr yn llifo o'ch pen reit trwy'r corff. Mae'n dwym, mae'n gyfforddus, reit i lawr eich corff ac allan o'r gwenod. A canolbwyntiwch ar lliw y dŵr. Mae'n glir pan mae'n dod i mewn i'r pibell, ond mae'n golchi chi. Mae'n golchi unrhyw tensiynau neu unrhyw beth sydd ddim yn helpu chi yn eich bywyd ar hyn o bryd. Mae'n golchi'r hen feddyliau neu hen tensiynau i ffwrdd. Ac efallai dros amser bydd yr hylif yn rhedeg yn glir. A gallwch chi aros yn y pibell am sbel. A dwi'n jyst gadael chi i ymlacio. Namaste. Diolch yn fawr.